Mandinkoolu ka kacaa bula jaŋ, ka a fo ali ye ko jalikewo meŋ ŋa a ke naŋ, a la Mandinkoolu kumandi la, ka a fo daameŋ na Mandinkaalu. Mandinkaalu wo Mandinkaalu, a ko Mandinkandi koni la tumaa meŋ na, Mandinkaalu farara ɲoo kaŋ. A ko Mandinkoolu, Mandinkoolu. A ko Mandinkandita waatoo meŋ na, Mandinkoolu kafuta ɲoo kaŋ. Ka kilaa bula jataa ma, ka kilaa kii jata kaŋ, ko a ye naa Mandiŋ bo bulu la, ko a ye naa Mandiŋ bondi ŋataŋo kono. A ka wo le fo wo dulaa to. Mandinkaalu wo, Mandinkaalu wo, Mandiŋ koni la tumaa meŋ na, Mandinkaalu farara ɲoo kaŋ, ka kilaa bula jataa ma, ko a ka naa Mandiŋ bo bulu la. Wallahi. E nampe Sadio Traoré. Wo le mu ɲiŋ Mandiŋ warriorolu ti, naata le Mandinkoolu be koleyaa meŋ kono Gambia kono, i be ŋataŋo meŋ kono jee, puru ka naa Mandiŋ bondi jee, anduŋ Mandiŋ ye danku le. Ka kacaa bula jaŋ, Serigne Bojang Mamina Fadera, aniŋ kodi kaninnaalu meŋ bee be Gambia kono, m be ali daani la, Ala ye kiilaa kamma la, ali se kodi kaniŋo daa bula saayiŋ, kaatu saayiŋ ŋa ɲaatiliŋ banna la, anduŋ kuwolu maŋ sooneyaa. Ŋa kodi kaniŋ, ali ye kodi kaniŋo daa bula saayiŋ, bari mitiŋolu wolu kana condemn. Mitiŋolu ye continuer, ali ye mitiŋo ke ali la kaabiiloolu niŋ ali la saateŋolu to, aniŋ ali la tundoolu to. Ali ye kodi joobu daa bula saayiŋ, baawo n ka bannaa le waliŋ, niŋ n funtita bannaa kono doroŋ, then ŋa naa kumaasi kodi joo keloo la. Diyaamoo be dooyaa la wo to le, kodi joo le semboo be wara la diyaamoo ti wo waatoo. Ala baraka baake, ŋa ali tentu ka ali jayi, ka n na Jaahanka kundaalu bee tentu ka i jayi, ka duwaa i ye siimaayaa baa niŋ jaatakendeyaa la, aniŋ barakoo meŋ i niŋ a wuluuta, ŋa i niŋ a tara, ka wo barakoo tu to, ka wo barakoo wirikinti yandi kunto, ka Ala tanka, Ala ye i tanka dooyaa la, Ala ye i tanka maloo la, i la baluwo kono. Ka Mandiŋ majilisi fanaŋ bee tentu ka i jayi, ka duwaa fo Ala se i tu baluuriŋ, ka i siimaayaa, Ala kana i dooyaa, i la buuɲaa meŋ i niŋ a wuluuta, ka wo buuɲaa continuer, ka a wirikinti yandi. Wolu bee dendiŋo kafuriŋo ɲoo ma, m bee karamoolu, sirifoolu, Bani Kuraysi aniŋ Bani Haasim, Rasuulu diŋolu, Seyidina Aliyu diŋolu. Ka i tu barakariŋ, ka i la barakoo yiriwaa, ka dooyaa jamfa i la, ka buuɲaa ɲapi i kaŋ. Allahumma amin. Ala baraka, Mandinkaalu. Meŋ ye a tinna n ko ali ye ko, ali ŋa bo ɲiŋ, ali ŋa ntolu, ŋa n faŋ talaa ɲiŋ politikoo kono. Niŋ n ko ŋa bo politikoo kono, ali ŋa n na politikoo fo luŋ kiliŋ, n be n na karitewo fayi la mintoo le, ŋa a daa wolu la, ntolu ŋa continuer n na Mandiŋ dookuu kaŋ, niŋ karite fayo siita, ŋa a fo ɲoo ye daameŋ, moo wo moo ko i bi taa karitewo fayi daameŋ, i ye taa karitewo fayi jee, kumoo ye baŋ. Daliili jumaa? N ko, biriŋ président karite fayo bee dunta ɲoo kono, IEC mennu marata karite fayo la, wolu ko Adama Barrow le kaɲeeta. Bankoo moo jamaa ko Adama Barrow maŋ kaɲee, IEC le suuɲaaroo ke Adama Barrow ye. Bari hani kabi Adama Barrow le keta président, woto Adama Barrow le mu président. Kodi? UDP nkoolu niŋ GDC nkoolu ko i maŋ soŋ wo karite fayo la aniŋ Essa Faal. I benta Ousainou Darboe yaa, i ko i maŋ soŋ wo karite fayo la, i ye resultoo meŋ kankulaa jee. I balanta. Bari a maŋ bo noo, biriŋ i ko i balanta wo la, i benta Ousainou Darboe yaa, i bee balanta a la, kameeralu ye a taa videolu to, telewisiyoŋolu to. A wo soomoo Banjul la kansuloolu wulita, Banjul ye kafoo wulindi ka taa Essa Faal yaa, ka a fo a ye ko i maŋ ɲaŋ na taa la Ousainou Darboe yaa, Mandinkoolu lolu mu, i maŋ lafi ntolu la. I taata jee le fo ka baŋ, bari kana taa jee koteke. I ye meŋ faŋo fo, a kumoo murundi. A fo i ye saayiŋ n sonta le. I si a fo ali ye wo le ke. Woto ali ye a je le ko ɲiŋ moolu maŋ ke moolu ti, mennu ye a loŋ ko i be Gambiya kuwo le to. Bari i be meŋ to wo lemu ka Mandinkayaa dubeŋ. Wo lemu ka Mandinkayaa dubeŋ. Woto saayiŋ m be muŋ ne ke la, biriŋ wo kartewo suuɲaata, presidentyaa diita Adama Barrow la, i ko haa, ali n kana soŋ UDP ye faa teŋ. Ali n kana soŋ GDC ye faa teŋ. Député kartu faa, ali ŋa funti. Tooɲaa, UDP nkoolu ye kata baa le ke. Baawo kabiriŋ i ye kapitaloo buusi president la, kapitaloo kono, president maŋ siiraŋ soto jee. KMC kono, president maŋ siiraŋ soto jee. West Coast Region, president ye siiraŋ kiliŋ ne soto jee. I ye kata baa le ke jee. Bari alitolu moolu mennu ye wo kartoolu fayi depitewolu ye, puru ka a yitandi Adama Barrow la ko i ye suuɲaaroo ke. Saayiŋ biriŋ ɲiŋ depitewolu kaɲeeta, alitolu la lopitaani kuu koleyaa, alitolu musoolu mennu ka faa tiŋolu to, ali marsewo to, ali maŋ waafu dulaa soto. Mennu ye waafu dulaa soto, tumboo niŋ jiinooriŋolu be i la taabuloolu koto. Biriŋ ali ye ɲiŋ depite kutoolu kii depite buŋo to, i la diyaamu foloo, i ye ali la koleyaa kuwo le fo baŋ, fo i ye i faŋolu la koleyaa kuwo le fo? N si ali ɲininkaa ɲiŋ dulaa la, ali te n jaabi la noo saayiŋ saayiŋ. A maŋ mee baake nuŋ ŋa update o ke Manneh Jonkenteh Faala Political Bureau forumoo to. Ko, Yara Fan na depitewolu, saŋ wo saŋ i ka wuli 300 le dii i la puru i ye yiriwaa dookuwo ke i la tundoolu kaŋ. I nene maŋ a fo n na moolu ye. Fo ɲinaŋ Halifa Sallah niŋ Suwaibu Tuure ye a fo. I ye a je le i funtita koteke, i ko saayiŋ niŋ i be wo kodoo dii la, i te a kodimaa dii la, i be dookuwo le yitandi la, i ɲanta meŋ ke la, i ye kodoo ke wo kunna. Muŋ na na sanji 5 tambilaa i maŋ wo fo n ye, ɲiŋ sanji 5 tambilaa n na depitewolu, UDP depite wo UDP depite niŋ a kaɲeeta, miliyoŋ 1 wuli 500, i ye wo le dii i la puru i ye dookuwo ke i la depite bankoo kaŋ. A kodoo dunta i faŋolu le buloo kono. Ale, a maŋ soto. Saayiŋ saayiŋ ali ye kartoo fayi ko Ousainou Darboe la legacy kana faa. Anduŋ ali ye depite kartewo fayi a ɲaama, ali ye Ousainou Darboe seewondi. Bari depitewolu biriŋ i taata depite buŋo to, fo alitolu ka faa wuluu dulaa meŋ to, i ye wo le fo baŋ? Tumboolu meŋ be ali la taabuloolu koto marisewolu to, i ye wo le fo baŋ? Ali la palaasi sotobaliyaa marisewolu to, i ye wo le fo baŋ? Hani, i ko saayiŋ, itolu la dondikoolu, i la feetoo fatoo, alitolu le ɲanta wo joo la. Itolu la joo wuli 45 kari wo kari, wo dooyaata le, wo ɲanta lafaa la le. Ali ye a moyi le ka alawansoolu meŋ bee soto. Saayiŋ ko koteke i la dondikasoŋolu. Bari alitolu la marisee to tumboolu niŋ wo jiinooriŋolu, i maŋ wo fo. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke NPP nkoolu ti de. I niŋ UDP depitewolu bee lemu. Ali la palaasi sotobaliyaa marisewolu, i maŋ wo fo. Paasoo la daa lafaa, i maŋ wo fo. Maanoo la daa koleyaa, i maŋ wo fo. Ɲewo la daa koleyaa, i maŋ wo fo. Suboo siisewo daa koleyaa, i maŋ a fo. Bari i ko itolu la dondikoolu, ali ye depite kutoolu meŋ kii depite buŋo to, kabiriŋ NPP depite, UDP depite, APRC depite, DOI depite, NRP depite, a bee kiliŋ te jee meŋ ye bankoo la koleyaa fo, bari i ko itolu la feetoo fatoo wuli 100. Moo wo moo. Koteke, moo wo moo, i be miliyoŋ 1 landi la i ye jee, depite wo depite, niŋ i lafita motoo la, i ye wo miliyoŋ 1 wo dii i la, i ye wo motoo saŋ. Wo motoo Kari wo kari i be kemoo meŋ joo la, ite be 50 le joo la, député buŋo be 50 joo la, député buŋ ɲimaalu be 50 joo la, ntolu la le be député 50 joo la. Atolu meŋ ka kuccaa waafu marché to. Atolu meŋ ka netetuwo waafu marché to. Atolu meŋ ka ɲeejaaroo waafu marché to. Ite meŋ ka wonjoo waafu, waraŋ jinjaroo, waraŋ naani mbuuru, waraŋ yaasa, waraŋ goroŋ sup. Wo 50 ntolu le be a joo la, députéolu ka kodoo bo miŋ? I ka moo meŋ na dondikoo saŋ a ye, wo be députéwo la motoo joo la noo ɲaadii le? Baawo ntolu le be i la dondikoo saŋ na. Saayiŋ itolu be députéwolu la kodoo joo la noo ɲaadii? I ka a fo députéwolu be 50 le joo la, député buŋo be 50 joo la. Député buŋo, ntolu le ka wo députéwolu la dondikoolu saŋ. Saayiŋ itolu be 50 bo la, baawo moo miŋ maŋ i la dondika soŋo soto, i be 50 joo la noo moo ye moto soŋo to ɲaadii le? I ye a je le, wo le ye a tinna n ka ali ko, ntolu Mandinkoolu, n diŋolu meŋ faŋo ka ke députéwolu ti, n dokoolu, n baari musoolu, n baari ɲolu, n keeɲolu, ɲiŋ lelu bee be dendiŋ, i ka n domo, i ka yeloo le miŋ, i ka suboo le ɲimi, i ka i ɲiŋolu diyandi ne ɲaajiyolu le la. Ɲinnu mu buwalu le ti mennu buka yelema. Ɲinnu mu buwalu le ka domoroo ke hani i maŋ futa i ma. I si i domo. Ali ŋa i tu jee. Ali n kana n faŋ fayi nooma. Niŋ i ko n be députéyaa ɲini noo la, a fo yoo. Niŋ i baadiŋo le mu, i be kartoo fayi noo la, a fo yoo, n be kartoo fayi le. Bari kana kodoo bondi ka taa i saatoo saŋ. Kana paasoo joo ka taa mitiŋo to. Kana kodoo joo ka kinoo tabi. No. No. A maŋ teetee jee. Bari a naata i samani i la baadiŋyaa to, ko i la kartoo dii a la, kartoo dii a la. Bari kana taa i saatoo saŋ a la kuwo la. Kana paasoo joo a la kuwo la. Kana taa i la time waste mitiŋ dulaa to. Taa Mande Warriors. Kele maaroo liyaa. Kele maaroo hayinaŋ sansaŋo banandiŋ simbo baŋana. Demba Konta la wo track o meŋ ŋa a tara forum o kono. A la donc, a la kalima labaŋo. A ko, "I like the way I feel." And it's true, my brother. I like the way I feel too. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo ali ye, muŋ na Gambia Mandinkoolu, hani Jawara meŋ ŋa a la kendeyaa fo, ŋa muŋ ne soto jee? Ŋa muŋ ne soto jee? N na alifaalu meŋ bee bi jee, i naata i bee dooyaa le, i ye i bee baayi bankoo kaŋ, i bee borita i taata. I ye a tu Jawara meŋ burundi naŋ, i ko i ye n fataa ne, i ye a tuta siiriŋ daakiŋ, a te diyaamu la, a te diyaamu la moo ye, a te duwaa ke la bankoo ye. Wo faata wo le kono. Ɲiŋ ne mu politiki mansayaa ti. Yaya Jammeh naata sanji 22. Fo a ka a fo ko dëkk bi maa ko moom, ɲiŋ saatewo nte le taa mu. Bii a be mintoo le? Equatorial Guinea. Gambia niŋ duniyaa be dendiŋ, saayiŋ i be feeroolu le ɲini kaŋ ko i be a samba la kiitiyo to. Anduŋ i ye président jamaa le samba kiitiyo to de, mennu ye a loŋ ko i la présidentiyaalu banta sanji 20 aniŋ feŋ, woto koolaa i taata kiitiyolu to, wolu be bunjawo to bii. Woto niŋ i ko i be Yaya Jammeh samba la kiitiyo la, i be a soroŋ na le. Ali si laa wo la. Because Yaya Jammeh kee kendoo meŋ be nuŋ Gambia kono, bii Rambo ɲolu ka a fo wolu le ye ko Yaya Jammeh maŋ ke Ala ti. Rambo Jaata, niŋ wo ka loo Gambia kono bii, a ka a fo Yaya Jammeh maŋ ke Ala ti. Lanton Bon Tamba ka a fo ko Yaya Jammeh mu close chapter le ti, taarikoo meŋ daa soronta. Saayiŋ ntolu be n faŋ faa la mansayaa jumaa le nooma, politiki mansayaa? A buka feŋ nafaa bankoo ye, a maŋ feŋ nafaa Mandinkoolu ye, bari a maŋ daŋ wo dammaa la, a muruta le ka Mandinkayaa tiɲaa Gambia kono. Woto Mandinkoolu, ali ŋa bori politikoo la. Ali ŋa bori politikoo la. Muŋ ne ye a tinna m be bori la politikoo la tooɲaa tooɲaa? Doolu ka, bari niŋ n ko bota politikoo la, ntolu te tara la mansakundaa kono. Fo politikoo dammaa le ka moo samba mansakundaa kono? Feŋ maŋ a loŋ ko bankoo ka moo kumandi ka naa ke mansakundaa kono. Ali maŋ wo loŋ. N be naa a fo la ali ye ne, meŋ ye a tinna n be bo la politikoo kono. Mandinkoolu ka a bee fo ali ye, a ye koyi, a ye seneyaa. Alitolu Mandinkoolu ma, aniŋ mennu maŋ ke Mandinkoolu ti. Gambia kononkoolu bee aniŋ mansakundaa. Moo wo moo niŋ i be ɲiŋ kafoo kono, ɲiŋ kafoo maŋ ke kafoo ti meŋ ɲanta mansakundaa la taamandiriɲaa wo le kacaa la ɲiŋ kafoo kono. Kiliŋ. Ɲiŋ kafoo maŋ ke kafoo ti ka a fo ko peresidaŋo la kuwo le be fo la ɲiŋ kafoo kono. Ɲiŋ kafoo maŋ mansakundaa la kuma soto i be meŋ fo la ɲiŋ kafoo kono. Ɲiŋ kafoo maŋ peresidaŋo la kuma soto i be meŋ fo la ɲiŋ kafoo kono. I la kuma jumaa, i be a ke kuu kaŋ ne baŋ, fo i te a ke kuu kaŋ baŋ, hani. Ntolu ko, n bi taa kaŋ kunkoo le to. N bi taa kunkoo le to, kaatu ŋa ɲinnu bee kele. Sir Dawda Jawara, n ko mansa kendoo. Wo la mansayaa labanta mintoo le, i ye a bayi, i naata yamfa a ye, i ye a sama naŋ, i ko a ye bari i be i doyi la le, hani salluŋ duwaa i te a ke la bankoo moolu ye, ka a fo ko i mu mansa kotoo le. A tuta deeriŋ ne fo a faata. N se Lady Kilel tentu, ŋa a jayi baake. A ye n na alifaa topatoo, a siita a fee fo mansayaa taa. Lady Kilel Njai, i la wo futuwo barakoo, a buuɲaa, Alamaa Ala Taala ye a jindi i baa niŋ i faa kaŋ, ka i samba Arijannatul Firdawsi. Woto Mandinkoolu, bankoo luwaa sonta ali la ɲiŋ kafoo la le. Ali la kafoo loota meŋ kamma, wo le mu ka Mandinkayaa londi, ka a seyindi a noo to. Ŋa n na taarikoolu bee munundi naŋ, ŋa ɲoo loŋ. Ɲoo keloo meŋ be n kono, ŋa wo bee bondi jee. Ŋa a loŋ ko fanaŋ, ntolu niŋ siyolu bee le wuluuta Gambia kono. Wo siyolu maŋ ke jawolu ti, anduŋ i kele dulaa maŋ ke ɲiŋ kafoo kono ti. N lafita Mandinkoo bee si ɲiŋ loŋ ko mansakundaa la taamandiri ɲaa meŋ meeta ɲaabo, i kana a fo ɲiŋ forumoo kono. Mansakundaa la taamandiri ɲaa meŋ ye ite ɲaabo, kana a fo ɲiŋ forumoo kono. Taa a fo politiki forumoo to. Ɲiŋ forumoo, n ka sayi suu le, ali ŋa sayi suu, ali ŋa muru kunkoo to. Ali ŋa muru n faŋolu kaŋ. Ɲiŋ, wo le be fo la ɲiŋ kafoo la kuwolu to, waati wo waati, ali la saatee warrior forumoolu, ali la tundu warrior forumoolu, ali ɲiŋ dammaa fo. Ali ye a moyi le ko peresidaŋo ye meŋ ke baŋ, ali ye a moyi le ko mansakundaa ye meŋ fo, ali a bondi ɲiŋ kafoo kono. Totally. Ali a bondi ɲiŋ kafoo kono. Ɲiŋ kafoo maŋ loo mansa kelendi kamma, ɲiŋ kafoo maŋ loo mansa oppose kamma. So woto mansakundaa la kumoo kana fo ɲiŋ kafoo la forumoolu kono daa wo daa Gambia kono. Period. Ŋa a miira ali ye ɲiŋ dulaa moyi le. N bi naa ɲaato. A baraka baake Binta Dabo, Die Hard, my only little sister. Thank you so much, my brother, General T. You welcome. A baraka baake. Barrow is my problem. May Allah guide you, General T. Thank you. And may Allah guide you and everybody. Gambia Mandinkoolu, kafoo rejistata. Niŋ i ko kafoo rejistata, ŋa kafoo la kuwo le samba mansayaa. N ka a ye ko de, ntolu ŋa ɲiŋ kafoo, ŋa a loo le, ŋa ɲiŋ ne loo, n lafita taama la teŋ ne. Ŋa lafita i ye a juubee, Niŋ a tara ko silandaata kuwo kono, bankoo la tankoo la kuwo to, waraŋ bankoo la yiriwaa la kuwo to, i si kaŋo dii n na, ŋa n na kafoo taamandi. Mansa naata a juubee, i naata a je ko n na kafoo ɲiŋ, a maŋ feŋ tiɲaa bankoo la tankoo to, bari a ye bankoo la tankoo maakoyi le ka tankoo sooneyandi. A maŋ feŋ tiɲaa bankoo la ɲaatotaa to, bari a be bankoo maakoyi la puru bankoo la ɲaatotaa ye sooneyaa. Mansa naata soŋ, i ye kaŋo dii n na, wo le mu registration kayitoo ti. Woto alhamdulillahi rabbil alamina, n si Ala tentu, ŋa Annabi jayi, ŋa n na Mandinka kundaa jayi, n na Mandinka kundaa moori kundaalu, meŋ keta jaaxaalaa ti, Mandiŋ Majilis, aniŋ ntolu niŋ wolu bee karamoolu mennu keta sirifoolu ti, wolu bee mu Mandinkoolu le ti, ka i tentu, ka i jayi, ka duwaa i ye siimaayaa la, aniŋ jaatakendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, tankoo niŋ suturoo, aniŋ barakoo, aniŋ ka tanka dooyaa la i la baluwo kono. Woto ŋa a miira saayiŋ, moo wo moo niŋ i be Mandiŋ Warrior Forumoo kono daa wo daa, fo i be Saato Warrior Forumoo to baŋ, fo i be Tundu Warrior Forumoo to baŋ, fo i be Central Mandiŋ Warrior, fo Mandiŋ Warrior 2, fo 3, fo 1, fo 4, fo a danta daa wo daa. Saa ali si i lamoyi, baawo mansa fele a ɲanta meŋ ke la a ye wo le ke. Ŋa ntolu fanaŋ ŋa yila ko mansa ɲanta ɲiŋ ne ke la, anduŋ janniŋ ɲiŋ be ke la, ŋa jawolu moyi le i ye too jamaalu laa n na, rebeloolu, terroristoolu, i ye wolu bee laa n na le, puru doroŋ mansa si keloo samba n kaŋ. Bari ɲiŋ mansakundaa kutoo, wo niŋ sanji 5 mansakundaa fatata le. Kaatu a mununta ko, n na president a ye a la responsibility taa le saayiŋ. So i ye n na ɲantoo dii n na, i ye kaŋo dii n na, ŋa kaŋo fanaŋ soto mansakundaa bulu puru n na kafoo ye loo. Kaatu n na daliiloolu mu kayiroo doroŋ ne ti. Woto saayiŋ alitolu Mandinkoolu, m bi naa a fo la ali ye ne ɲiŋ kafoo daliiloo mu meŋ ti, anduŋ saakata m bee ŋa taama wo ɲaama, ŋa miira wo ɲaama, ŋa jeeroo ke wo ɲaama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Mandiŋ Warriorlu, Mandiŋ kele maaroolu. Ŋa ali kontoŋ bii talaata luŋ baa la, June karoo tili 14, 2022, America bankoo kaŋ jaŋ, ali bulu kaŋ baalu niŋ ali siŋ kaŋ baalu. Mandinka musoolu, musoo tamba kumbaalu, bulufaa niŋ daafaalu, Manifaa musoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Kontondiroo koolaa, ali si bula n nooma, niŋ ŋa meŋ fo, ali ye a fo. M bi naa meŋ fo la, ali a fo n fee kabiriŋ ali be audio lamoyi la. Ka taa m Mario tentu kaŋo kaŋ. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Wo le mu tooɲaa ti. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين ثم آمين. Ka Mandinkoolu kontoŋ Gambia kono, ka Mandinkoolu kontoŋ Casamance niŋ Senegal kono, ka Mandinkoolu kontoŋ Bissau bankoo kaŋ, ka i kontoŋ Conakry, ka i kontoŋ Burkina Faso, ka i kontoŋ Côte d'Ivoire, ka i kontoŋ Liberia, Sierra Leone, Ghana, aniŋ ka i kontoŋ Manding Kingdom, Mali. Gambia Mandinkoolu, Manding Warriors, N si Ala tentu, ŋa Annabi jayi. Nte Bakari ka a bondi ɲoo to. Bii le n laata ko Mandinkoolu la duwaa jaabita le, kaatu Mandinkoolu le ye i je, i ye i moyi fanaŋ. Duwaa naata jaabi i ma kabiriŋ i maŋ duwaa ɲini foloo. Mandiŋ kele maaroolu, Manding Warriors, kafoo rijisitata bankoo la sariyaŋo koto. Kafoo rijisitata bankoo la constitutiono koto. Kafoo rijisitata mansakundaa koto meŋ sonta constitutiono kali banku diŋo bee la ɲantoo dee la. Woto alhamdulillahi rabbil alamina. Mandiŋ kele maaroolu, Manding Warriors, n lafita le bii update o, niŋ ŋa a ke, niŋ ŋa a baŋ. Saatee Warrior Forumoo le mu baŋ, Tundu Warrior Forumoo le mu baŋ, ali ye ɲiŋ audio samba a bee to. Kafoo rijisitata le saayiŋ. Niŋ n ko kafoo rijisitata, wo le mu bankoo la luwaa buku baa meŋ be laariŋ jee, constitutiono, a sonta a la le. Mennu fanaŋ be maraliŋ a la, i taata niŋ tiliŋo niŋ siloo la, i maŋ fatamfansi ke, i sonta n na kafoo ye rijisita mansakundaa koto, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ na a buloo bula la luwaa kono, bari a ye luwaa duŋ mennu bulu, a ko i ye a taamandi, luwaa ɲanta taama la ɲaameŋ, i ye a taamandi a ɲaama, i sonta Manding Warriors mu banku diŋolu le ti, moo kende kafoolu le mu, i sonta, i ye ali rijisita le. Bankoo luwaa sonta ali ma le. Woto saayiŋ, n si naa Manding Warriors loo kaŋo fo Gambia Mandinkoolu ye, aniŋ Mandinka koteŋo meŋ bee be Gambia kono. Aniŋ Mandinka bankoolu meŋ bee be cokiriŋ ɲoo daa. Ali si m batu ɲaato.